Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a Bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Dych chi'n barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyffyrddus. Heddiw, gawn ni stori am y bwlb yn torri. Ar ôl swpar, un noson, roedd Bolgi a Triog yn chwarae pêl yn y gegin. Wel, dyna i chi sbort. Ond, ciciodd Bolgi'r bêl yn uchel, uchel, a Pshh! Dyma'r bêl yn taro'r bwlb gola. Dyna'r bwlb wedi torri, ac mi ath bob man yn dywyll. Helo! Meddai Bolgi. Lle mae pawb? Da ni'n y twllwch! Gwaeddodd Deryn. A dyna lle roedd pawb yn baglu ar draws ei gilydd yn y twllwch. Baglodd Jangle dros drwnc plwmp. Baglodd Bolgi dros y bêl. Hedfanodd Deryn i mewn i llew. O, dewch wir! meddai Jangle wedi cael digon ar hyn. Pawb i'r gwely. Gawn ni roi bwlb newydd yn y lamp bora fory. Ac i ffwrdd â phawb i'r gwely. Deffrodd Bolgi yn gynnar, cyn pawb arall. Roedd o'n poeni i fod o wedi torri'r bwlb. Rhaid i mi roi bwlb newydd yn y lamp, medda fo wrth ei hun. Dyma fo'n codi, yn ddistaw bach, ac allan â fo i'r ardd efo rhaw. Cyn i neb arall ddeffro, daeth Bolgi yn ôl i'r gegin. Roedd o'n faw i gyd. Be ar y ddaear oedd o wedi bod yn neud? Dyma fo'n estyn yr ysgol fach ac yn dringo at y lamp. Tynnodd y bwlb oedd wedi torri, wedyn estynnodd lwmp brown budur a'i stwffio lle roedd y bwlb i fod. Ond, doedd o'm yn ffitio. A phan bwysodd Bolgi'r switch, dath y gola ddim ymlaen. Wel, am siom. Roedd Triog 'di clywed y sŵn, a ffwr â hi i'r gegin. Be ti'n neud, Bolgi? holodd Triog. A wedyn, edrychodd ar yr holl bridd ar y llawr. A be di'r llanast 'ma? Wel, mi es i nôl bwlb newydd, eglurodd Bolgi, am mod i 'di torri'r llall, ond yy, dio'm yn gweithio. Chwarddodd Triog dros bob man. O, Bolgi, meddai. Bwlb blodyn ydi hwn. Bwlb gola sy angen. Mi a i'r siop i brynu bwlb gola newydd. Well i chdi glirio'r llanast 'ma. Ath Bolgi ati i glirio'r holl bridd oedd ar y llawr, a rhoi'r bwlb oedd wedi torri yn y bin. Pan ddath pawb i lawr am frecwast, roedd bob man yn daclus eto. Lle mae Triog? gofynnodd Plwmp. Wedi mynd i'r siop, meddai Bolgi, i brynu bwlb newydd. O, syniad da, meddai Jangle. Neu byddwn ni'n y twllwch eto. Fel oedd pawb yn gorffen eu brecwast, cyrhaeddodd Triog yn ôl o'r siop. Alla i gael dy help di, plîs, Jangle? gofynnodd. Wrth gwrs, meddai Jangle. Gofynnodd Triog i Jangle dynnu'r bwlb blodyn oedd Bolgi wedi stwffio i'r lamp a rhoi bwlb iawn yn ei le. Dyna fo! Gweithio'n berffaith. Wel, hwre! gwaeddodd bawb. Tyd efo fi, meddai Triog wrth Bolgi. Dyma nhw'n mynd i'r ardd ac yn dod nôl efo potyn yn llawn pridd. Planna di dy fwlb yn hwn, medda Triog. Wedyn, rho ddŵr iddo fo bob dydd, a cyn hir, be fydd yna flodyn tlws yn tyfu. Roedd Bolgi wrth ei fodd. Plannodd y bwlb yn ofalus. Roedd o'n edrych ymlaen at weld y blodyn yn tyfu. Wyddoch chi be, ffrindiau? medda Jangle. Dwi'n meddwl y byddai'n syniad da iawn peidio chwarae pêl yn y gegin eto. Dim ond yn yr ardd. Roedd pawb yn cytuno fod hynna yn syniad da iawn, yn enwedig Bolgi. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does na'm byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da, bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.